Generalmente usamos 4 cualidades para describir un sonido: duración, altura, intensidad y timbre. La duración es el tiempo que se mantiene un sonido. Esta cualidad nos permite distinguir los sonidos cortos y los sonidos largos. Altura. Esta cualidad nos ayuda a diferenciar sonidos graves y sonidos agudos. Intensidad. La intensidad puede definirse como el volumen de un sonido. Nos permite diferenciar sonidos fuertes y sonidos débiles. Timbre. Por último, esta cualidad permite diferenciar un sonido de otro sonido y nos ayuda a reconocer quién lo produce.